Coba kok dulu cang. Lawan, lawan. Hai, hai. Yo! Sayang, ada ke sana, sayang. Nggak apa-apa sama tante. Sayang mau menyanyi apa mau nyonyo? Ayah. Masa kéné jagi agak watang. Kalau tidak mau menontonnya saja, janganlah saya. Barang, barang, barang. Saya ini bisa murah loh. Barong, barong. Orang sempat pakai barong. Orang Bandung. Jangan bicara saja apanya saya. Itulah Indonesia. Lemes, friend. Ya. Saya banyak ngomong. Pemain yang pesu kéné. Biasanya saya sudah jam siang, sudah. Nampaknya ini sudah jam 11.30 baru jam 3. Tengah cincang. Yang lain sih maju. Panas ada aneh. Berapa kebucak? Lagi dulu temulan ya. Cicing sih. Tuh, jangan sih di. Ya boleh sama teman ngot. Ngat ngot, ngat ngot. Dadong cecang, empu bidang. Juara ngat ngot, ngat ngot. Ijo rumah Riano ngajak apa patut cip leh, Man. Igel sing. Ya. Lu masih hidup. Sungguh saya bisa tersinggung nih. Jangan kaku-kaku saja. Lebih baik kaku. Kalau begini cara saya itu kepadanya, nanti saya orangnya sama bos saya. Dia jegeg saja pulangnya. Hah? Wow. Apa ngopi ini dulu, bawa 14 sama ngopi. Aneh. Udah tak malu mul. Pada jemput tamu tak kiau. Nggih. Cang ora mulai mapetal main. Panas hatiku. Basang sama bulu. Lah sing zaman pes tuh kok kan cai jauh-jauh gumi ngedék banjar tadi. Cak ancok kan bau cingin. Nanti saya orangnya saja. Nanti kau saja. Sing marasa ban ngayah di pura né sekan né. Kejak mabulat di basa abang. Nanti. Engké cang ngeling. Utang kaki ya. Uyak cang kéné, cang kéweh, cang mau tahu. Lo. Lo. Lo, lo, lo. Apa? Nah, dia sudah kedatangan. Lihatlah kebunku, lihatlah dirimu. Rai. Apa? Adé Rai. Apa? Adé Rai. Tahu adé ngagis kesung. Ya, cang. Nyén nguyak nyi, Dé Rai? Né manusia ini. Manusia yang mana? Tidak kecil, tidak dewasa, tidak tua. Sama aja. Semua berani saya padanya. Dé Rai. Apa saja. Yang ke pesu, yang ke medal, Dé Rai. Ya, keluarkanlah. Ijo keluarkanlah. Wah, pasti kan alih bencong tuh. Maksud nyi ngawak-awak ké bungut nyi, ah? Engké, engké. Gak boleh kan nyi gitu nah di depan umum nyi orang kita jenang nyi. Dia kan kebilangannya itu di dalamnya. Saya di luar saja. Tuh, bilangnya pulang. Rai. Apanya? Ramé semeton nonton, Rai. Ramé gratis soalnya. Yén ba ramé niki nak semeton tepuk tangan, Dé Rai, pang maciri yang medal, pang maciri yang pesu, Dé Rai. Cang untung sih lagi tepuk tangan. Nggih, cak tepuk tangan karena cicing gitu. Ya. Jongkok nak iban nyi, Dé Rai. Kenyem nak nyi makenyem. Itulah perbandingan. Ini rasanya. Pusangané. Iki sengit. Iki sengit. Upang cumuh cang. Raris sonang. Biasa mencari raga. Dé Rai. Oi. Siaga, Nyai. Lanjut. Ada, ada, masamang. Pusangané. Sengeng sampai. Jegégnya. Jangan bilang lagi sudah semua orang bilang aku kecantikan. Nah, pat kai nénék nah. Dingeh nyé pat kai nénék, nénék. Apa bilangnya saja? Bang Pok. Ija nyi ngatur ayah? Pura. Pertama jadi puranya orang di Indomaret. Ija nyi ngaturin ayah? Seluruh Bali nyi maan kalang kéné misi nyereksek cara tinga not nyi. Jangan salah. Lo adané jalané sing jani. Maksudnya? Nyak, nyak. Nyak, nyak. Nyak, nyak engkén? Belakangnya nyak. Aja no. Meli kamen gila lima. Cakep. Konen. Meli klepon kebo kasa. Bejo, bejo. Ai, nak ada artinya lah ya. Oh, Rai. Apa? Oke, tangan. Rumah ya. Ulang nah. Meli kamen gila lima, meli klepon kebo kasa, tiang demen di pregina penontonnya luar biasa. Aja, ija nyi ngalih? Do ija nyi ngalih, tukang kopi milu ke kalang nih. Ija nyi ngalih? Tidak ada. Ini kan nyi di payang semaon kan nyi mah. Oh, ini kan ada penyor mererot. Nah. Banjar napi niki sayang? Nyi nak ngudiang? Ini sih. Aja, Surya ayo, Surya ayo, Gus. Da nyi macam-macam. Da nyi macam-macam né beking cang. Nyén? Né Kipli né. Dah lama. Rai. Rai. Ya. Piring yang mesolah. Ya. Dia nyi ngamah, dia nyi di kalang né. Layang dasar. Potong cang aja nyi no. Mana aja? Rai. Ayo. Ayo ngani. Tawang nyi. Engkén? Cang ngeblung kéné, jin cang seluk kén Gus di belakang. Nak buta tuh tawang. Ah, jarai. Ya. Nya. Ayo, Rai. Ayo. Engkén goyang casan? Ayo. Cang ngudiang. Tuut nyang. Ke kiri. Yén nak ke kiri ija. Ke kanan. Ke kiri. Ayo. Engah. Mundur jegégé mangsit pun kamu. Mapayas kena tiban. Sekam bu, jangan kéweh aja, jangan nemu kéné. Suruh mapayas, bin mesti mapayas. Bin mesti mapayas, bin mapayas. Bobo mata, bin. Rai. Mata bulu. Rai. Apa bilang? Oh. Nak dini Pak ada liak. Liak apa? Oh, ngong lah. Oh. Eh, nggak boleh gitu kamu sama wanita, tahu nggak? Eh, nggak boleh, eh, nggak boleh gitu sama mogé, ini mogé, itu metut. Tidak boleh di apa? Nggak boleh gitu sama wanita, ini mogé, itu metut. Sama si, nggak boleh sama wanita. Heeh. Ini wanita. Cang. Wanita, wanita. Wanita apa tuh mau ngencah mejujuk? Maksudnya? Cara aja barang ngencah tuh mejujuk. Ija. Di belakang. Coba lah. Nak meni celana tau wangi. Masa engkén manan? Masa meni celana masih kena bedil, bedil, bedil. Ih, ya sayangnya. Oh, digituin lo mogénya. Ya sayangnya, oh, mogé boleh, tante boleh. Ngoyak! Masa batis saya urut-urut tau wangi. Ini benar, nah sebenarnya ya buangin. Nih, goseng. Nyi buang. Maksudnya? Udah wangi lo mau gitu. Pak dong, ibu. Sing dadi ampura ya sayangnya, ampura ya tante sayangnya. Niki ya, nih misi tain cicak kéné nih. Pipinya siapa namanya? Hah? Oh, Pakah mana? Udah Pakah ada nih. Ada jelema tegas. Oh my God, tiang Dayu. Dayu G. Eh, Dayu Biang. Eh, bilang Pak Pecalang Dayu Biang, cauran deh, Rai. Ajan. Sing engkén, ngapa lah sing Surya, oh? Ajan. Ajan pas, tuh pas, beli, tuh mana pas. Mama keluar dari jelema beli. Oh, tuh mana pas, tuh, tuh, nih. Nih beli nih, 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 mbok lantang tuh beli. Yén sinampura titiang beli nggih. Yén bawa selem, bo. Baju putih nah saluk naik, kita kulitnya abu-abu dokar. Eh, tidak boleh menghina. Maksudnya? Lebih baik menghina. Patuh tatane. Ah, jane nyi. Demen nanti cang atur ayah dini deh, Rai. Mantis. Melang beli nyuh, nyuh glebog ditu. Eh, udah banyak bicara, perkenalkan Kak Dari. Maksudnya? Kenalan ibu. Perkenalkan diri. Hah? Ida ubah. Sudah lah nyanyi, kalau saja. Belum, belum, belum. Oh, belum ya? Ulang, belum. Nyi, nah, nama. Oh, nyi, nyi. Oh, selisir beli, beli apa nabo? Oh, nu ngopi. Nah, saya kan jangan lu kopi ya. Eh, dah tukang kendang, eh, nih, ane, nih, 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 Kipli, nih, kamu kenapa kamu, kalau, anu? Kamu ci ape mulai mau? Pik. Sing. Udah ngangklung. Léak iba. Dek di mana sih itu penabuhné nah? Ih, Beli Ketut buang aja né. Buang ada Beli Ketut di rumah. Perasaan ija-ija nepuk penabuh né, kan ada tukang kendang né. Né, ané kenyem né manis né, Rai. Tukang kendang tuh kan berkalir. Maksudnya? Terkenal itu tuh. Ayo, Beli, selisir bang Beli nah. Apa kan gitu? Wah, lu, adi angklung ada beli bangké-bangké, ang. Bodoh sama kameranya. Ayo, nak perkenalkan diri. Ayo. Selisir beli, melihat, berjalan. Model Gianyar 2022. Ada pandangan ke depan. Senyum manis. Berjalan, lengak, lenggok. Iya, inilah finalis kita dari Mas Kawan Ubud. Dengan nomor stop, pose cantik. Inilah yang bernama I Nyoman Sunada. Jangan Madé Rai. Oh, ada lengkapnya. DR Tangot. Oh, perkenalkan diri nak di lampu nak jenang iba pelung gitu. Marau cak kalau itu. Sepan sama ini buta aja traktor cang. Bokos aja yo. Ayo, perkenalkan diri jenangnya. Perkenalkan kadari dumun nggih saya nama. Diri. Ya, dirilah saya. Nama saya DR Tangot. Terkenal di katub-katub gitu semua. YouTube. YouTube-nya. YouTube. Hah? YouTube. Ulang. Nama saya DR Tangot. Jenang cara kita maju. Itu WC. Dompet jani ini pok pergi dong yang nyakit basang. Sing ngidang pesu. Itu WC ini kok dong. Banyak sangat di kali sakit basang sing ngidang pesu. Ayo lanjut. Sudahlah, jangan dilanjut panjang saja. Ah, jangan yuk, dia ngatur ayah aja yuk. Udah raya. Igal. Igal apa? Penyambrahmo. Ayo joget. Nah, joget. Ayo joget. Ayo, siapa sih? Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Aduh, cangnya rebut banyak lagi. Ayo joget. Aduh, cak jelek-jelek bayun cak tawangi. Umur dia sedara mai dan bogus wong sesat di umur. Ayo beli yuk. Ya, Dit, lawan, Dit, tambah, Dit. Ini malu ya, ya, saya. Ayo, Dit, ayo, Dit. Iya. Yo, yo, nang, yo, nang, ubar, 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 ubar. Asik, tarik nih. Iya, yang kéné joget rumput banyak. Ayo, Kamal Barong, Bang. Ayo, Kamal Barong. Barong, Bang, Barong. Barong, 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 Barong. Barong, Barong. Barong, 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 Barong. Rai. Ah. Nasi ngéngkén. Oh, masih. Siap, Gus. Kenal, kenal, Gus. Campur. Terus. Engkén. Wah, ya, makanya jangan beraneka macam sama anak-anak. Jero Mangku. Engkén. Tunas wangsa pada kerauh damuh wau. Saya kerauh, ah. Aduh, sira ning ngibing paling keras malih bos yang tiang lamat nggih. Harus tanggung jawab dong. Lamat ndiang. Lamat mén cang. Oh, sosok aluh lamat mén cang wak wani belakang. Apa? Pemudane cara nak ngerauh kal lunang. Cang takut tawanyi. Ajak beli né, to né kulit né lumut né baju putih-putih Jero Mangku to terakhir. Nggih. Né ngampleng ca ditu to. Ané kulit né abu-abu metalik to. Abu-abu metalik hitam. Nyah ca to tawanyi. Nyek yén ca dipet cang hamil né tanggung jawab. Pas kéto liut banjar nganu cang. Ya ampun. Wah. Sok-sok ambil ini. Itu apa gede? Jadi ibu dengan lagu-lagu. Rai. Nah. Né yang ditugat menék nah. Au, asé bani cang menék ditu, Rai. Yén mangké-mangké nak kesemua janya cang ke bungalo cang ajak ke. Lu nak ajak kok kéné aja matané paling. Jangan salah jeneng nyé. Enggak. Apa Rai nyé? Ya sih nak lemo paling. Apa Rai nyé? Menyingkirkan ajak cang pidan. Apanya? Menyingkirkan ajak cang pidan. Mana saja. Uga-uga ketaban to engkén. Engkén. Sok-sok laki-laki playboy nyi. Nyi maksa-maksa cang udiang. Nyi maksa cang. Suri, suri. Rai. Kadén gurau jaja mas mau kopi susu. Ané sing ada né pengibing né sekan menék nah. Ané kéné nah, ané slow nah beli, slow nah beli nah. Au sing nya sing ngonying no, sakit no. Ayo yang, aduh né cenik-cenik kan jadi itu ya sayang ya, ayo ayo. Ayo sayang. Ayo, ayo. Ayo nak, ayo, ayo nak, Gus. Jangan kemaluan. Ayo, ayo, sayang, ayo, ayo. Ye. Ye. Ayo, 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 ayo. Ye. Itu ada lalu musim kencang. Asik. Ya, ya, yuk, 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 yuk. Yuk. Nah, ada kerauh. Ini untuk Yuk, yuk, yuk. Iya. Siap. Ya, kenalkan diri ya. Sayang, ada ke sana sayang, nggak apa-apa sama tante. Sayang mau menyanyi apa mau nyonyo? Eh! Terulang lagi seperti di kesian. Sayang mau nyanyi apa mau tatuk? Ini kadén lancah. Lah sing joh lek pelinggih Betara kan sing masalah. Enggak, ini ben mani dasar diajar Betara. Sayang, nggak boleh lah gitu, jorok sekali kamu, eh. Nak dingeh itu. Magelut nyi jeneng nyi, panak ilosok nyi. Magelut. Magelut orang ah. Bani nyi sumpah. Pas cang sampai dini. Oh, jero mangku tiang ketang. Cang sampai anak-anak menyanyi apa menyanyi? Magelut. Oh, magelut. Sayang, yang kecil itu punya Instagram nggak? Tuh ada jenang cara bikul nyinging, kenyan pakebing tuh. Nggak, ini yang tadi punya Instagram. Nanti follow ya Instagram Ogek @gekkiki ya. Nanti Ogek langsung Ogek blokir nanti. Tepuk tangannya buat sareng sami pengibingnya. Nanti ya buat YouTuber nanti yang rekam tadi, tolong di-cut-cut ya biar nggak nanti kena gini. Dan kalau mau ngupload nanti setelah 1 minggu setelah acara ya. Biar sama-sama enak menjaga nama Banjar, menjaga nama anu, nanti menjaga nama anu. I love you so much. Kan benar kan? Ikutilah perjalanannya. Saya ucapkan thank you, thank you. Thank you. Madé rai jua pirengang. Oke, lo. Suka wiryané tan sipi. Demen ati pesaja. Ring diratiang magenah. Ada itu sendiri di wewidangan dirah, ngiring. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Sedotan raga sisya di sisya, subados ngiring Ida Sang Sinuhun. Ledang Ida ngamicayang. Mapan batin raga, ring Ida, Ida ledang mamicakan raga sisya. Ida klintang luwih, nénten wénten nyamin pada. Sahananang mantra sané sini tur manis sané luwih sampun karangsukan. Awinan luwih sini mangkin. Sajan beneh Dé Rai, suba galah jam kuda né gradag grudug. Cara yang kéné mara dadian jeneng nyi. Patuh. Iya, sayang. Pak saut kamu. Jadi terus sing kéné sing gitu Dé Rai, kéngkén patut Dé Raga. Sesertan raga dadi sisya lan Ida tunas apa mamarga mawacana kéngkén sepatut Dé Raga. Gendrang puput bebaosan.